nénten lali nunas ring krama désa sareng sami, mangda sareng-sareng nunas ring Ida Betara sesuunan sané malinggih riki. Mangdané napi sané kabaos ring jebos, napi sané jagi kabligbagan ring jebos, prasida dados mamargi antar. Sabda ring guru ring adat. Tansah taler ring jero krama, lanang istri, tansah bagia taler santos masih keluarga. Seluruh lantur, ngiring sijang pikayunan gurune nunas pasuecan Hyang Parama Wisesa, bagi Betari, Ista Dewata sami ring Tat Prabhu. Lamakane sida napi sane karencanayang, sida mamargi tur ngiring ring tetujon sareng sami, larapin rangga untuk ngaturang pangastuman. Om Swastiastu. Om. Dahat ing subagia pisan Betara Pranda prasida rauh ring mangkin. Yadiastun Pranda sujatine tan biasa mabaos. Adi sapuniki ulian suluk iki dane Jero Bendesa, tanggal 3 atau tanggal 7, Pranda kayun wenten amun napi sida untuk Pranda. Mawuwuh-wuwuh dados kasubagian kayune, seneng kayune. Mangkin krama desa adat Lodunda puniki ping pat bulan karya boya pragat, among berada. Yang saya cara malu anak anggon tali, anggon tali di mancan manggo welah kuluh tali di. Iki untung anggon tali plastik. Aksi Pranda sampun tegap wonten ring pangresep, wénten malih indik penyuluh-penyuluh. Punggalah wénten bénjangan-bénjangan prajuru mangda matur ring Sang Rumawaya Jemana ring Kapini. Seneng kayune mangkin antukang sujati pakayunane. Pacang kurang yadnya sané pinih ageng, sané pinih utama. Nah, raris gelis Pranda mabaos, ya lelah kawéntenan désa adat Gianyar malebihan ring 50. Dan wénten srekené uratiné kadi nriki. Imang karya ageng danan, nah, jinah kalaken. Yadiastun ampun madué, dumadak genep. Begitu wénten piagan raris ring sajeroning prajuru yadian pangabih-pangabih ring kedesian wénten. Nah, makadi mabuningan, wénten. Itu berada. Tidak bicara di TV, panitia acara maosang yang wénten anak Salapati, Ulapati, patut ring désa wénten jalan gampang. Yang berada kan seumina kan malih kan mungkin. Antukan patut pisan panglingsir désa, bendésa, pemangku, pengusir puri, juga urati ring kawéntenan désa, kan? Contoh, berada dumadak jatan wénten, gumi suba limbak pisan, gumi suba normal, tunduh ke pasang macet di tempat, kan? Dumadak wénten alangan. Datek-datek kita kuat, datek mati, tabrak lagi. Kalau sing uli lo tunduh, ulah pinaka mapraga, kan kénten. Kawéntenane kejadiane lo tunduh patutne prajuru désa netasang ring sang sané alangan. Ragane patut wéntenang caru. Pangresikané anu. Yén ten nyak ulian alang, nyak raga-raga pengidang, désa patut nanggung. Can kéweh ten ika resikané wahane ente, ngon siap laut itu. Kénten sukahné kan meliara kesucian, kesukertan désa adat, lan ulidan itu. mangkin wénten panunas, yéning sai lontar, yéning Bama Kertih nika ten wénten niki, indik caru niki. Ring Bama Kertih nika wénten caru éka sabda kanti ka panca bali krama. Nika paikatné ring yadnya ka déwa terutama. Raris dados Pandita maosang sapunika, nika sumber lontarné tios. Pang seken raga sareng sami, sumber lontar caru puniki ring Lebur Sangsa lan Wong Besi. Raris, napi mawinan désa adat suluk pisan rongko krama pacang nglarang caru puniki? Dugas nangkil wénten atur salah pati, ulah pati, murah pati. Dan nika oké baosang lontar. Ada ceciren ngenah kalawan sing ngenah. Ané ngenah baosang mangkin salah pati, ulah pati, ngulah pati, mati bener. Nika yén ring Yama Purana Tatwa ada. Kalau liu kumbang bener ngresepang. Yén pranda niki ngresepang. Ané salah pati nika wit paminah ané dusta. Contoh mungkin, ada nak ngemaling nyuh, ulung mati, salah pati. Ada kenehné rahayu, kamaling nyuh, ulung, ulah pati. Ada nak ngalih nyuh, ento mangga ragané, ngulah pati. Nah, wénten yén kadi guna, nah, sastrané taler wénten. Dan dados upapiran yang mati ini. Sing dadi apa mulih? Tanem, lem tiban, mara dados upapiran. Wénten sastra ring Blangsinga ngadani. Wénten malarapan antuk piagam campuhan Ubud. Sang sané séda kadi baosang pranda wau dados upapira kadi patut. Wala ngajak pangulapan-pangulapan. Anggon toya pancoran, solah pancoran, ring sekar 11 suahan. Dadi perdeka kadi wong mati bener. Patut ampir dados. Nika ciri. Sangkaning ciri punika rauh ka Buana Agung, pepubeh désa adaté keni ka Durmangala. Dana kan temune wénten ikan halangan sapunika. Ngene pradana ulah pati wénten sidoring. Ponakné teh jero désa. Cucu. Cucu. Nika ulah pati sing tawara gagal. Ulah sampun nampak ring mati bener. Nampak kénten wénten ciri-ciri ané sing tawang, ané sing ngenah. Salah timpal. Iki nak baos agama, nak patutné sing ya baos Banda, Banda iki nggak di pura, nak iki baos sastra. Macam-macam aja bohong. Amitra nalar. Gamil kemana? Mespes belingan. Beling koné mesakapan. Buluk manakan masih. Ada punyan nyuh macarang. Wénten pusuh pesu di bangkiang. Wénten kalulut baya. Apa yang baca urusan ini? Mangkin semeton krama mangkin. Ané teh pranda dumadak ya sangkaning sampun lingkup sareng sami. Kayuné kal ngulati kasukertan jagat, kasucian jagat, lamakané sareng sami sida mangguh rahayu. Yén bebuana agung kararapan dening Kedul Mangalan, iraga ada di Buana Agung, iraga kan nak saling pengaruh gitu. Dumadaknya sida nemu rahayu sareng sami, pamekas semeton krama iriki ring Désa Katuh. Kalau tansah manunasa ring semeton umat, iya, benar, bagus, kita. ciri-ciri genah kalawan sing genah niki sastra ngadanin kerana kono ke raos. Guna kirawiaken caru manawa gempang buta seluruh ngresikana muah malik sumpah. Ika yang utama nika. Mangkin lontar kios anggen mantuk nggih. Nian kramane nganangun karya. Napi ja nika pancayanya nika? Nganutin kanista madya muah malu dharma. Liman karya ageng nika. Penyemak nih. Malik sumpah agung ampun kebo. Puniki dion nggih. Padahal 2020 mawinan kematian sampun. Itu biaya banten ini wis pucuk sami sampai transport utangnya di mau 350 juta. Tahu keuangan mau kata. Antukan ring Siangan, padahal nak mentik rika sami uning. Nak sengat listrik wénten, mati pun diamang wénten, ngantung mamipun wénten, ngantung raga ada, ngeracun raga ada. Kondén iki méh, tawang be sejarah tahun 65. Liu naké mati tanpa dosa. Liu naké mati sing mupakara. Dan mati anak bapak dari yang bambang merga. Niki sampun dados atma bahagia, ora ada saudara pun prasansa. Atmane paling sing manawan jalan sing mangkomo. Dadi sasan brana gerit tetungkul. Care marana desa sasar. Ring, ring kintan tinamane cara Covid. Yan artos nika, bo, sing tamat SD, menawan kejadian tahun 65. Ah, jak nyama pada tahu, jak pada daging dia kan memati-mati. Yan partai, yan partai. Kalah, menang. Nah, nika mawinan becik pisan pidabdab prajuru yan pamiarsa iriki sareng sami. Tur ingkup bina ke krama wae, yan sing ingkup kan tidak jalan. Iki nak ada pemanas kan, lah berbia. Pun yang orient jero Indonesia. Yang sing bisa yang hebat iki ada dia, pada dia suka dan istri. Yang kan lalih. Serati ne bawagat ne kuning biasa ngalih ne karin yani sina kata nas. Kita yang mapuja menyaturan alih sina puja, Saraswati laku kelawan Kebo. Beranda yang ajar ben. Pujane besilu. Lu bulan lagi marah tegak dia. Baik ngalah daya pas mikir. Dia beranda dan kalian kan memutus dan Nah, niki manurgama adané niki. Nah, ké mapuja niki nak metoh niki. Makadi karang kal mentas coba niki. Itu bahwa ciri buana agama karena dening terus mengalah. Nah, nika mawinan berada senang sa kayuné pidabdab jero panesa sareng prajuru pemangku lingsir nika bina ké krama. Iraga ngurati mangda buana alit buana agung nika setata tegak. Setata rahayu. Ida nunas kota ring Sang Hyang Widi polih sareng-sareng. Wisidan menika kalian marjani kami kan selak komplit. Tenang, bisa buka pada. Nah, kita jalan. Nah, lalu sing sajeroning pelaksana niki ne patut ajak onyang pertiaksa. Pertama, patut ki kados pada, kadang yang sastra ngadani tadi kene kados pada, di samping kados pada. Kadang yang sing kita belah yang kados pada, dados di kados pada. Yen caru ngesana patut di kados pada. Taur labuh gentuh. Labuh gentuh, taur gentuh, kunang di kados pada. Mungkin anu kan nek wenten. Yen suluk kayun di pempatan agung nih, dados, tutup, ya. Mungkin ada yang di pasar itu, dados. Nah, mau paikatan ada sering jaga kayu. Nika namping Pura Catur Buana, dia ngelanting agak jauh loh. Biar pokok lokasi ya menurut beli tepat ring Catur Buana, ada anak dalam. Presidané, malih sumbang. Papresidanan dados di Utama Mandala aja. Catur Buana nika kan moman désa mungkin. Ya, dia melantiknya moman désa ya umumnya. Wénten penguluné malih banjar. Asal disamping malih banjar, kan penguluné malih banjar. Ya, nang ada pura bawa ke pasar, nika melantik apa? Ya, nang nepakin Catus Pata Agung, Catur Buana apa? Catur Buana nika kan istilah watan papat niki, ya, Iswara, Brahma, Mahadewa, Wisnu, ya, kan? Yang berada di Indonesia cukup rika. Nah, dan napi kan bawa dalam satu lokasi ini. Di ini dan caru nyidang, pembersihan nyidang rika. Taura tetap di tempat itu. Taura yang kalau cumpur yang tempatnya lurusan iki kan, nak. Puniki kan jero sareng sami. Pangresa ten patuh, sumasasané sering ten pateh. Tadi bawa pada wau, pacang di Catus Pata malihan lurusan. Agama nika resepane secara rasa, secara dresta, dan secara sastra. Ya berada, oke, mana agama kan kewajiban, masa berada dilantik di siang aku, kayaknya. Dija ya, liang kayuné, rena kayuné, cumpu kayuné, lurusan. Niki yang dirangkum ya, dan dasaring ben kesadaran keyakinan, ketulus ikhlasan. Wah, awinan pada ring prajuru sering apa niki bantang anak masastra nika, anak mayadnya nika papat. Besik, sadar dan yakin. Kedua, kemampuan. Ketiga, situasi. Keempat, mara sastra. Kemudian dia ada catur dresta, pura dresta, loka dresta, désa dresta, sastra dresta, dikengkene sastra sing menjalan. Nah, dia ada doa makin ki mangku-mangku, semeton yang dia puri bumi. Di kalender misi tulisan di sampingnya, pepadan. Kan pura itu berarti pusaka dumun. Nika tan ada umpama niki ngaben nika. Pepadan yang dimaksud kalimat yang diawin nika adalah kalau potongan dan semut sedulur. Biasa bani nika, padahal sing bani maksud amun apa lo kuasa. Petang pura tuh. Kalau pura dresta kalah sastra gitu. Yang mangkin riki sampun nepesan, yang padahal nak nitiane sastrane jelas, seratene profesional, sane luput dalam profesional. Dumadak kesidenan, tujuane kemupah kayu jagat, nak pingin niki, arah bisa memagi. Yen kan kesadaran tinggi dengan segala ketulus ikhlasan, wadah nak berkembang dalam 5 tahun terakhir niki berkembang di keluarga, berada di gereja rumah ya. Kalau nih niki Pak Ide berada tadi. Nah, tapi semuanya kuang ini. Ketahuan berada Pak Bandan, nah. Ini jenis sing pada bagi 2 juta, nah, kuang ide. Terus berada di gereja rumah dia ngenten. Rian peranda lingkuhing mati. Umak dulu ngeluarin pura, ngeluarin balé banjar. Grian peranda abucu ambono pengeluaran balé banjar. Yang sing mirip bagus mau benyah. Yang orang sing peranda nak tahu makin benyah masih. Sing pekat-pekat sakit sing anak boleh ya. Marta icén, kekewah icén, penyakit icén. Mana nyekala nika, padahal lah kulit sastra makin malih balik. Ring pengupah kayu karang paumahan, karang tengah, karang ane kaum. Mecaru ayam putih diungkur pemedal. Putih kan masih. Berapa telah hitam nih, telah. Menipah. Adi muda-muda mati. Menipah. Jadi, kalau tidak, dia kan mantu. Nah, kalau kita tekankan banyak engkel gitu. Apa kita minta nipah, langsung bawa, tabrak ke yang jani, bukan sini kan, ya. Sakit abadi kekalih karena mana, karena pun 20 tahun. Padahal perdana mau kaya nak suka duka lalu pati. Ruang bineda. Ini raga lego jadi anak cucu lebih keras ke wah. Makanya perdana biasa mungkin. nunas ica sesai pan batas Amerika kéné pecut manipuan. Di itu Asta Bumi malih kan harus kutang atambah nandang karang. Mau kutang karang. Mentas prana kumeno mulaka sampurna. Nah, wala yang prana ten taén merasa mayadnya nika bocor. Tetapi keharmonisan nika sampun mulai kelihatan. Merda nika rauh. Yang bidan prana nih, rabi pegawai negeri, prana pegawai negeri. Matua veteran. Melah silik. Adi melah lemang. Bejak makiayaan kalau isi bol. Aneh kan? Makanya raris prana 91 mangga laju. Lengkuran dan yang prana bersih ajak lunas. Basang sedep belum kena tenang renang. Menghitung ajak lunas itu tidak ngurus itu. Adi cukup. Dikira sanggar beli. Biasa. Biasa aja. Nah, bubuk dia. Dinas sama duit. Wah, terus kita ini kan sekian ini. Artinya keharmonis mereka muncul, tenang, bermuratan hati. Nah, di wadah jadi kira kerja dulu kayak gimana nih? Kalau nanti kayu, itu biasa gitu. Di siangan prana tangan, niki dalam tangan niki sementara sareng sami. Kemudian cara niki cara nyampat medén bumi nih. Buat nggak percaya nggak. Jadi sampatan dengan metode aja laku. Yang penting untuk bidan suud karya mapahayu jalan iki seket alang-alang dong bong mungkin karya. Karya mau praga, coba makan suci daripada pujang buat karya buat agung sila raga sareng sami. Jadi lemes. Di siang bukti 6 bulan setelah karya wonten nak tabrak anak tuna mati. Segede-gede karya dia langsung no dia masih ada kene. Padahal pertama begitu dengar bilang Reno, Reno bukan. Sepeda cek. Lemahnya mati cek. Di samping lihat Reno rumahnya di ruangan. Mungkin sepeda motornya sing sirih. Sing misi lampu. Begitu ban terus halus. Misi arak ya bawahnya kan. Kekengkian kan yang listrik tomblok. Yang listrik tomblok udah ya ada gitu. Apa nang hubung-hubung? Nah, mungkin tahun 2020 hampir 3 tahun dekat. Yang merasakan dekat ya. Tapi rencana ya Allah mati. Kemudian dengan Riki sida kesukaan kata aja krama desa kayaknya hanya bisa boleh karya boleh adung peduli petungkas sing paling ujian sing ini nak biasa karya gitu ini panitia aja dia tanggal ngas ada gitu yo udah ngas kalau tenang ngas kali iya. Nah, mungkin sekarang berangkat kan wénten pidato pacang nyokot tanah. Nyatur désa lan pangeran kan itu nih. Matatakan berdagang, berdagang niki nih masalah yang dan kenal ban manajemennya perlu. Pengalaman beranda, orang beranda niki suan banjar, pang wénten ngomong sing ngajak pangisi daftar. Karang-karang pan tawang, kudang karang di banjar, tapi di sangga tawang. Banjar A ajak kudang karang. Napi yang pun sami rauh. Da bes liu nyokot tanah, ajokot, ajokot uyah, napi nika. Beberangkat, patut serang ke banjar, serang ke banjar. Pang sami san, jani nggih kan nembung kala kéné. Karena kan nyuciang buana agung, tanah nika maksudnya buana agung. Tanah nika kan mapupul di désa di tongos taun. Kan maperdéka kadi wong mati tur mapangantas. Oke, dan pingin. cucun maperdéka, dan anggon ulah taga nika, kéngkén cara merdéka wong mati. Patut manyun ka segara. Ané nganyut sing dadi magaos, patut mamonong. Oké, nang ajak empat, nang ajak enam, yang mana ada suara, liu sakal, jauh pas liu. Karena nang luar lama, nang tika. Nah, nika penting. Apa kénten, kan boleh tirta. Kita pengentas, karang, tirta apa sih? Sarwa tirta nawa keempat. Niki ngajak nyak liu, banjar ngambil tirta di banjar. Siapa ngiting gitu. Ngiting batu timburan lagi kumpulan. Tunas di pusat itu. Banjar kan, sudah sampun dados ngambil tirta kan. Yang di siang ya, gitu. Carane di banjar nika wénten mik ngomong besik ya ke banjar-banjar, kedengaran ke kawasan besik. Yang kan ada nampil, nampil kan nampil. Di krama atau di banjar kan, di banjar nya ngelah suara. Jero krama patut apa namanya nunas tirta nawa kembang dan tirta pengentas karang. Kéné tingkahé ngalang, ini ketisan. Dia ngajak liu, nyak bin sing dadi atur masuk. Ya kéweh, panitia kan kéweh. Kan perlu manajemen ané becik. Nawang gitu. Nah, madlanan, walau pang sami sang polih. Madasar antuk keyakinan yang tinggi, yakin mani. Nah, di sini agak mewah kan, memang yang bepah, suamanya ada prajuru apa atau panitia krama, uli jos sebenarnya umum mang. Jago kan boleh kéné kéné, patutnya mato kéné. Yang kéné pak buat ini asal ngomong ini mereka kira-kira patut ke siapa. Ada nerima nampi tur ada nyerahang ring pusat. Dan pang jati-jati ja kayuné ngamadiang yaja upah kayu jagat niki, jagat raos dagingipun sida tetep rahayu. Nah, urusan pewadenan nika urusan sampun wénten serati désa niki kanampi hari berambele, wénten napa, menjahan taur, napi sakeluaripun, itu urusan. Amun penjor, manut warna kan di sampai taur itu dulu. Kan sing perlu penjor betis. Penjor biu buku manten. Nah, putih kami manutin warna. Yéning pidadak hukum manut yéné dan pebantang nika ampun pasti tur ampun becik ja ya, pradana kaya. Pradana diajak dia nak makelik kayuné kalumpur, banyak sios, karena cuma kita manten. Dan jagame kayuné kamakelik ngayah dan niki bawa kelo, panitia pura dalem, ada satu kan ngopot ngajian, model-model. Wah, panitia pura dalem, mansan pura dalem, ayo. Kita pradana bukan ngopot, kita wénten pangeras icing pradana, ngiasan tadi. Oke, menawa umpama niki kan pradana agak di mana, jatuhnya nak tentang menapi kalau melah pengalang dia betul. Terus niki saya kena kayun dengan catatan ayatnya sampun sekan. Bantennya pun menurut sastra, namanya pun profesional, begitu. Nah, soalnya kan belum, lahan biaya, usul penasaran kan terus tuh mantau sama ilmu ini penelitian harian, harian lusa. Iraga miarnya amun patut milu répot kan enak ini. Ané geni ban sapunika. Wénten masih désa ngelah pipis, ya geblek pipis, terus brucok angkat sedahan. Istri-istri ya enak ke salon itu bulan semangat. Ija bakat biasa karyana pada sampai jati karyana. Siapa becik ini pradana kan mencampur niki karena menyangkut biaya. Niki dia kan dia. Unggas di siang 350 juta. Oleh berarti niki budal kecian. Oleh dia ngabih serati désa. Tiang pan bersih. Karena kan alem ngraos. 10% lagi. Saya kok ini pula. Kalau berangkat nikah. Wénten apa mamargi, iki yo, wali kan. Nak ten hak berangkat, mungkin berangkat nak sampun icén, kan. Ya, sana budi, ya, kan. Ten kelas pemanggai. Masa kebutuhan warna piring, warna air. Berangkat nak ngeraga, pun sampai isi udah bang. Berangkat nak tentang menanya, kan. Yang pinggir ya ini kan orang lanang nyapa di Meraja. Nyak sebelum. Lantas di Meraja. Yang dia nak ampun atau apa? Ya kaya yang kan balik. Tenang kaya kan rumah ya mengajar kaya YouTube itu balik. Pada nah, pada medali-dali tulis kan ya. Lalu, lalu, sudah oleh mengajar. Nah, kita memahami. Mawinan mangkin ya seperti mangkin ngiring tilenan pakayunan sareng sami, nak bobot tanggal 10, Pak, nggih. Tanggal 10 Desember. Caru niki nganutin sasih. Yang perdana mapakayun, sasih taun nika keenam, telu, kesanga, kan Pak Doel. Pun mepet pisan. Nah, nika mawinan mangkin, nah, biasa sareng sami. Kan upah kayu jagat, kan atur kayu ada penyangga. Bahan mereka mungkin contoh. Yén becik pidadak raga niki ngaturang karya niki ngadak aksi kan karya niki. Selama ampun nawik kaya kanti nginep negara gunung, tidak mati, ya. Yén karya wae becik. Kalau urusan mati, urusan sana widi, berarti kan puranya. Nah, mau pada mati, itu mah mati, jawab, bos. Kekalih, yén karya nika becik, kalangga teka bébék Bandung. Pedan Bis. Sing dini bisa dimas tuh. Yang kerja widi jadi gitu. Ya, sing ada kita kan ciri becik itu berarti kan ya kita itu ciri niskala takwa. Ciri becik kenika, kalau mau panitia merintah, karena nyak selat megaé ciri becik nika. Yang muda siapa? Yang perintah lawan, ciri senduo, mengatakan yang megaé mau perintah, yang lewat kemana gitu. Baik, deh, megaé. Iya, no. Makanya cukup satu sekutus jenis tuh, deh, tapi buat. Lain-lain. Nanti sing mana boleh ya kita buat di situ. Itu tekan. Iring pasaja, niki apa dasar? Niki anggota Banagung dalam niki parahyangan itu tadi. Dumadak tan wénten kapiambel. Urusan banten kan ampun anggap ini. Ya, tinggal nganian banten, terus menyahan. Kegayaan niki 3 jam dari awal sampai akhir ampun selesai. Cuma nyen dipun, nyen kengken patut wénten matur piuning, wénten patut nulis nunas jatuh karya, wénten patut ngertakan, wénten nunas pepuluh, wénten pada ampun mukian karya. Ya, ini memandi kali patut. Maka tiang tumpu ya dadi tiang pasangan di Indonesia semeton sareng sami. Becik fokus kan di catur bana apa nih pura-pura banting. Agak geles ben mola, jadi kan saat maka dalam satu wilayah. Ada drika, ada drika, Sirana drika, kan apa? Masih dua desa. Nah, tahure, tahure kadang catus pakel di nepek catus pakel itu lurus. Banyak rasa pakayuné ring pamargi nika mapadu. Yén buat nak makayun nika sekian kayuné. Déwa Tatwa, Sang Hyang Purusa praosan, niang kalamane namun kaya ngelarakan yadnya. Mana lega dan dulu. Yén pakayuné sampun seneng, yén ampun kayuné nirmala, kerahayuané pasti kerahayuan. Yén ngayah, ya sekan aja ngayah. Aduh, udah lain. Lalu jadi kan atur yang pada seperti umpamanya kendaraan kena memakai motor kan nak dibayar. Mak ya mantu sampai buku sampai. Yang becik manajemennya, aku udah pakai karya itu. Begitu. Oh, niki, niki. Ten anu, caru no kempang. Bapak san lebihan wénten, kurang wénten. Jadi bisa kurang lebih. Kan mang anu, oke, saya pokoknya oke. Niki medong menawi sami ngangge mawon. Nggih, Cik. Jadi undang berada mabaos iring sareng sami nunas ica ring Ista Dewata sané wénten ring jagat Désa Gunung. Pacang nglarang upah ayu jagat. Bumi Lodtunduh niki ampun gelang ulian ciri-ciri mitunian. Keni kadarmangala, yén ampun buana agung bersih raga di buana agung, ajak unyang kali dan pikayunnya suci nirmala. Melarat suci nirmala, kerahayuannya pasti pacang. Karena butuh apa? Karena senang agama orang kita. Karena dan sida liu kalau ngeraos yang wénten sakit ketaken, kenas, lungan, remuk. Kan mesti ratu yang raja, yang maraja, pada yang maraja, paling kopan tahu. Ini kena berarti di rumah Esa, ini kan ampun spesialisasi. Apapun yang berkaitan dengan tahu itu, katanya tunas ini yang paling kopan tahu, ini yang maraja. Kita nak kena budak bergedon, budak yang maraja, katanya kok. Tapi nanti ini berkaitan dengan kelulusan. Evaluasi terakhir mumpung berada mriki. Peselang patut matur ke bagaimana data ini cukup napikan bantal mereka. Alit sangka. Lalu kedua, luring akasa. Alit bisa. Ané tios-tiosan, ampun, ampun manut ya. Lulusan. Pemerintah anu bisa pengerasa karya, yang pengerasa karya kan tidak mau dia ke dunia. Kan, ya kan? Pengemit karya, pengerasa karya. Yang mulu karya nika, tapi ini guru drama, Betara Tirta, Betara Pengeraja, kénten. Niki sapuniki nak ngeluar karya, yang di Bali ngeluar karya, ngeluar karya, Bang Yang, cuma luring akasa manten, patutnya ring rong tengah kungkur. Yang pedanda ngicén ukuran bidang, sangkatawan ke 3,5 meter. Di tengah 1,5 sampai 1 meter, 1 meter. Luring akasa di tengah ke belakang. Asta musti munggah. Amun tahu masih 1 meter banding 1,5 meter banding 1 meter. Nah, mumpung galah atur panjang, ika pengawah Belanda. Ini menawa beban niki, ring undang kayun nasi cering. Nanti ada ring pamahan puri dia suang-suang nasi cering leluhur. Saget wénten nyan leluhur pidan. Ngemas sing kaya sapunika mangda Yang Pramu Wisesa, Prana Tri Purusa, ngampurayang. Niki pamadi sané antar, saking leluhur. Ayo kita tan lupa ring Mitra Puja kan kénten, nah. Niki, suang-suang ya sedati, nunas ica ring leluhur suang-suang. Saget ada leluhur iwang, nunas ica mangampurang, saget wénten kirang, wénten iwang, kaya. Yén ampun becik, sembah nika pacang nyuciang. Nah, nika mawinan karya puniki mau dawuh pisan, pingit, arang. Yén ten nak urati, ten ampun. Apin so sing kéngkén. Pegawai dicarik, bina sing mukuan, sing kéngkén. Udah ke habis koneng, koneng lah, restoran. Sing payu-payu, kopi kayak gitu. Nah, kita nampak ya, iyo, mandai, iyo lah, oh, ya tadi, Bang. Pantai Kando sih Jakarta kan nasi cak, pasti dia yang suka. Nah, menika dumun praya sida nagingin kali.